Wel, o diddordeb da fi mynd mewn i addysg, ond o'n i ddim yn siŵr os o'n i moyn dysgu neu beidio, a os o'n i moyn dysgu chwaraeon neu bioleg. So ar ôl fi gorffen gradd, dath swydd i fyny yn ysgol, so nes i ceisio am y swydd a ges i'r swydd fel laboratory technician. So ges i fel gweld beth oedd yn digwydd yn yr ysgolion a wedyn nes i benderfynu i fynd amdani a ceisio am y cwrs. Felly o mis Medi nes canol mis Hydref, chi yn y prifysgol, so'r wythnos, wel, y diwrnod gyntaf fel egluro sut mae pethau'n mynd i gweithio, ond wedyn chi'n mynd syth mewn i'r darlithoedd a'r tutorials. Gyda gwyddoniaeth, chi'n mynd syth mewn i'n gwneud gwaith ymarferol. A wedyn, o mis Hydref nes Nadolig, byddwch chi yn profiad ysgol 1. Byddwch chi'n dysgu cyfnod o chwyddo 3, so blwyddyn 7 i blwyddyn 9. A wedyn ar sylwi ar draws y cwricwlwm, pob pwnc ar sylwi tygau lefel A. Wedyn ar ôl Nadolig, nôl i'r prifysgol am 4 wythnos, a wedyn chi'n mynd nôl allan i profiad ysgol 2 o mis Chwefror tan mis Mehefin. Hawdd iawn i setlo mewn o ran yr adran gwyddoniaeth o TAR. Mae'r tutoriaid yn lyflu, mae popeth yn gartrefol. Wel, ni'n gweithio mewn labordy newydd, so mae adnoddau da, digon o adnoddau ymarferol. Chi'n cael digon o cyfle i ymarfer yr gwaith rhan ymarferol o gwyddoniaeth cyn mynd allan, so mae hwnna'n help. A mae digon o cefnogaeth o'r tutoriaid, maen nhw'n pointio chi yn y cyfeiriad iawn.